السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur geçenlerde diyor Ahmediye Cemaati Almanya kendi yıllık toplantılarını yaptı. Nimetleri orada sona erdi Allah-u Teala'nın lütfuyla. Son günde bahsettiğim gibi bu yılki jalsaya katılanların sayısı 40.000'den daha fazla. Bu ilerlemeyi her yıl görmekteyiz. Bu kesinlikle Allah-u Teala'nın nimetlerinden, lütfundan dolayıdır. O daima bizlere kendi gayretlerimizden daha fazla vermektedir. Onun için Allah-u Teala'ya olan şükürlerimizi daha da arttırmamız gerekir ve ayrıca kendi gayretlerimizi de kendi açımızdan kendi gayretlerimizi de arttırmalıyız ki Allah-u Teala'nın nimetleri devam etsin. Jalsaya katılanların yüzlercesi Müslüman olmayan misafirlerin bahsettiğine göre bu olağanüstü bir atmosfer idi onların gördükleri. Tabii bizim kendi insanlarımız da bundan memnun oldular. Fakat onların söylediği gibi bütün çalışanlar, kızlar ve erkekler gönülden çalıştılar ve bu kadar geniş sayıdaki insanlara herhangi bir kavga veya gürültü yapmadan günlerini geçirdiler. Bu son derece olağanüstü bir olaydır. Hatta bazıları bu mucizedir dediler. Bizim jalsalarımız, toplantılarımız, kendi terbiyetimiz ve eğitimimiz hariç bu ayrıca büyük bir tebliğ yolu olmaktadır. İşte bunlar bizlerden daima Allah-u Teala'ya şükürlerimizi belirtmemiz ve arttırmamız gerekir. Bu atmosfer öyle gelip geçici olmamalı. Bilakis hayatımızın her dakikasında bizlerle beraber olmalıdır. Bu deneyimle İslamiyet'in güzel talimatlarını davranışlarımızla ortaya koymamız gerekir. Bizler vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın biatına geldikten sonra her zaman bu konuyu yerine getirmeliyiz. Genel olarak jalsadan sonra ben jalsaya katılanların yorumlarından bahsederim. Bazen bu jalsayla ilgilidir ve bugün de bu yorumlardan bahsedeceğim. Fakat bundan önce çalışanlar, hanım ve erkek olsun, onlara teşekkür etmek istiyorum.
gecelerini gündüzlerine katarak çalışanlara ve Jalsa Salana'nın organizasyonunu her bakımdan başarılı kılanlara teşekkür etmek istiyorum. Şimdi onlar artık toparlanmaktadırlar ve hala çalışmaktadırlar. Yine bildiğiniz gibi burada İngiltere'de de her cemaatin organizasyonunda çalışanlar, Jalsa Salana'nın çalışanları, görevliler, onların kişisel görevlerini Jalsa'nın hazırlığı için bu görevlerini bırakarak vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın misafirlerine hizmet etmekte ve bütün zamanlarını burada harcamaktadırlar. Allah-u Teala'nın lütfuyla Alman cemaati kendi bağlılıklarında çok ileriye gitmişlerdir ve bilakis bazı fedakarlıklarda bile bazı cemaatleri geçmiştir. Belki bazı eksiklikler olabilir ama bu ofis idarecilerinin tam olarak doğru olarak görevlerini yapmamalarındadır. Fakat çalışanlar söz konusu olunca onlar tam olarak bağlılıkla kendilerini ve zamanlarını ve paralarını bu iş için harcamaktadırlar. Allah Teala onların bağlılığını daha da arttırsın. Bu yıl buraya katılanların sayısı artınca emin sahip de onlar da aynı şekilde son birkaç yıldan beri ben onlara söylemekteyim. Bu yılda onlar ciddi düşünmektedirler. Emir Sahab merkez idarecileri daha da ciddidir ve kendi Jalsa yerlerinin olmasını arzu etmektedirler. Orada bir yer alınmalıdır. Bu yıl park etme problemi olmuştur. Trafik problemi olmuştur. Bazı insanlar Jalsa'ya geldiklerinde Jalsa yerine gelmek için çok zorluklarla karşılaşmışlardır. Bu durumlarda ve bu şartlarda bazen durumlar gelişir ve çok kalabalık olur. Bir takım eksiklikler vardır organizasyonda ve böyle olunca bu doğal olur tabii ki bu şekilde zorluklar çıkar ortaya ve insanlar bazen kendi hoşnutsuzluklarını açıklarlar geç kalıyoruz diye ve görevde olanlara trafik ve parkla ilgili olan kişilere moralleri bozulur. Her neyse bu şartlarda Allah Teala'nın lütfuyla telefonla MTA'nin kolaylığı dolayısıyla insanlar programlarını ve konuşmaları dinleyebilirler. Bütün bunlar Jalsa ile ilgili olarak aklımız bu noktalara gider ve son derece geniş organizasyonlar yapılmalıdır ve ayrıca Jalsa'nın tarihleri idarecilere göre yapılmalıdır. Yoksa istedikleri gibi bu tarihleri seçmemelidirler. Bu yıl bütün Jalsa son anda cemaate verilmiştir Jalsa'nın yeri. Bütün bunlar idarecilerin dikkatlerini çekmekte ve kendi yerlerinin ve Jalsalarını yapabilecekleri bir yer olmasını istemektedirler. Emir sahip bana bir yer bulduğunu ve onu almaya çalıştıklarını söylemiştir. O yeri sevdiler, beğendiler ve Allah Teala'nın bilgisiyle eğer bu yer cemaat için iyi ise Allah Teala bu yeri almak için planlar yapar ve nimetlendirir. Ümit ediyorum ki inşallah Allah Teala'nın lütfuyla ve Alman cemaatinin bağlılığını gördüğünüzde eğer bu amaçla eğer mali fedakarlıklara gerek duyulursa cemaat hiç şüphesiz kendi fedakarlıklarını ortaya koyacaklardır. Allah Teala onların
kabiliyetlerini daha da geliştirsin. Yine söylediğim gibi, Jalsa'nın son gününde bahsettiğim gibi, Alman Jalsa'sı şimdi uluslararası bir Jalsa haline gelmiştir. Avrupa için bu Jalsa'ya katılmak, Almanya Jalsa'sına katılmak öncesinden daha kolaydır. Bazı ülkelerden, eski Rus Cumhuriyetleri ve Afrika'daki bazı ülkeler gibi bu yıl bizler bu insanların Jalsa'ya, Alman Jalsa'sına gelmeleri daha kolaydır ve onlar vizeyi çok kolaylıkla almaktadırlar. Bu açıdan Alman Jalsa'sının geliştirilmesine ihtiyaç vardır. Çalışanlara teşekkür ettikten sonra ve bu noktaları Jalsa ile ilgili olan bu noktaları belirttikten sonra şimdi Jalsa'ya katılanların bazı yorumlarından bahsedeceğim. Bunlar açıkça göstermektedir ki sadece çalışanlar değil, Jalsa'ya katılanlar, Ahmediler, Jalsa'ya katılan Ahmedilerle ilgili olarak diğer insanlar, onların iyi davranışları ve güzel davranışlarından dolayı onlara sessizce tebliğ edilmektedir. Jalsa dönemlerinde Ahmedi olmayanlar veya Müslüman olmayanlar için ayrı ayrı programlar yapılmıştır. Cumartesi günü yapılmıştır. Ben orada da konuştum. Bundan önce oraya bu programlara katılanların yorumlarından bahsetmek istiyorum. Bundan başka tebliğ programlar yapıldı. Yerel idareciler misafirlerle ilgili oturumlar yaptılar bu yıl ve tebliğ oturumları yapıldı. Beraberce 189 misafir vardı. Alman misafirlerin sayısı 502 idi. Diğer Avrupa ülkeleri de vardı. Onlar 341'di. Bunların dışında 157 kişi diğer ülkelerden, 104 kişi de Asya'dan katıldı. Bu yolla 67 ülke burada temsil edilmiş oldu. Bu misafirler arasında Mr. Honest Work, Law Form'un yetkili başkanı, bu nedenle o tabii avukattı. Kendi düşüncelerini belirterek şöyle dedi. Tebliğ oturumuna katıldı ve benim konuşmamı da dinledi. Ahmediye cemaatinin konuşması benim için çok heyecan verici ve çok aydınlatıcıydı. Çok sessiz idi ve durumlar oraya doğru gitmektedir. Tehlikeleri hissetmekteyiz ki bu dünya savaşına doğru gitmektedir. Bu son derece çok önemlidir. Ahmediye cemaatinin imamı sadece bu tehlikeyi başların üzerinde asıldığını görmekle kalmayıp ülkeleri de uyarmıştır. Aynen onun gibi göçlerden de bahsetmiş ve mali durumlar bununla ilgilidir demiştir. Ve analiz burada çok önemlidir. Yine lider olarak bu konuyu kendi meslektaşlarımla paylaşacağım ve normal olarak insanlar bu göçlerden olumsuz olarak bahsetmektedirler. Fakat bununla ilgili olanlar bu ülkelerin faydaları tamamen göz ardı edilmiştir. Verina Big hanım Lufthansa'da çalışmaktadır. IT departmanında uzman. Şöyle diyor. Ben bu hitapları dinlerken diğer bilginler de bundan bahsetmiştir. Onlar insanları uyarmaktadırlar bu tehlikeyle ilgili, savaş tehlikesiyle ilgili ve ayrıca dünyanın barışı
ile ilgili olarak liderlerle konuşmak sanki çok sıcak bir yemek gibidir. Fakat Ahmediye cemaatinin üyesinde bir güç vardır ve orada hiç hissetmemektisiniz. İkinci şey detaylı olarak bahsedilmiş ve çok acımaktadır ve üzülmektedirler. Eğer bilgi ve üzülme olmazsa insanlar bu şekilde bunu analize etmez. Dini olsun, sosyal açıdan olsun insanlara bunu açıklamakta ve dünyanın barışı Allah-u Teala ile olan barışla ilgilidir. Eğer Allah-u Teala ile olan ilişkilerde kişisel fayda yoksa işte o zaman atom savaşından bizler sorumluyuz. Bu mesaj o kadar açıkça ortaya konulmuştur ki bu insanlar alarma geçirilmiştir. Bu mesaj gereklidir. Bu mesaj bütün dünyaya ulaşmalıdır. Çünkü insanoğlu için çok gereklidir ve bu geniş anlamda anlaşılması çok önemlidir. Mr. Krause, Ayde, onlar Alman karı koca ve şöyle diyorlar. Buraya gelmeden önce bizler çok büyük korku içerisinde ve çekingemiz vardı. Biz cemaati birçok yıllardan beri bulmaktayız. Fakat cemaate gelmek için bir çekingemiz vardı. Bu temel İslam ve Müslümanların davranışları, medyadaki davranışlarıydı. Bugün buraya geldiğimizde son derece bu nasıl bir toplantı olacaktır diye düşünüyorduk. Fakat buraya geldikten sonra öylesine rahatladık ki, öylesine bir sevgi vardı ki atmosferde, sanki biz kendi insanlarımız arasında yürüyorduk. Benim konuşmamdan sonra onlar diyorlar ki bu ilişkilerle ilgili olarak hanımı ben karışıklıklarla ilgili olarak savaşla ilgili ben bunu kendim gördüm. İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Ahmediye cemaatinin imamı burada tahribatlardan bahsederek ülkeleri uyarmaktadır ve onun ciddiyetinden bütün insanlığı uyarmaktadır. Bu konuşma beni son derece etkiledi. Çünkü ben onu farklı bir şekilde görmüştüm. Böyle olunca bizler kelime kelime bu ifadelerle aynı fikirdeyiz ve insanlar bunu fark etmeli, bu tehlikeyi görmeli, fark etmelidirler. Bu hanımın kocası şöyle diyor, bu tehlike öylesine açıkça belirtilmiştir ki, fakat herhangi bir isimden bahsetmeden, herhangi bir davranışlara da bakmadan, özellikle insanlara eğilimde göstermeden, onun verdiği tavsiyeler son derece uygundu insanoğluna, yararlıydı. Bu ifadede bir şart yoktu veya herhangi bir dünya liderleri böyle yapmalıdır. Bu konuşmadan sonra ben tamamen tatmin oldum ve bu düşünceyle geriye giderek Ahmediye cemaatinin liderinin bütün dünya için bir arzusu vardır diyeceğim. Mr. Norbert Wagner, bu göçmenlerin avukatı şöyle diyor, ben Jalsa'ya ilk kez katılmıyorum ama Ahmediye cemaatinin avukatı olarak birçok şeyleri bilmekteyim, göç etmek isteyenleri. Bununla ilgili çalışıyorum, onlarla ilgili olarak. Bugün Ahmediye cemaatinin konuşması yeni yollar açmıştır. Ben yorumumu yapmaktayım ama esas olarak bu devamlı cevaplardır benim verdiğim ve profesyonel olarak birçok şeyler açmıştır ki bu eve gittiğimde bunun üzerinde daha fazla düşüneceğim. Göçmenlerle ilgili olarak problemler vardır. Onun bahsettiği davranışlar da ayrıca ev sahibi ülkeler ve göçmenler arasında iyi bir anlayış vardır. Bahsettiği rakamlarda bunlardan bahsetmiştir ve Alman halkının öneminden bahsetmiş ve bu destek sağlayan insanlarda ve ayrıca bu insanlara ev sahipliği yapanlardan da bahsetmiştir.
Yine göçmen kanunlarıyla ilgili benim meslektaşlarım için birçok materyaller bulunmaktadır. Bunları kullanmaları lazımdır. Bunları kullanmaları gerekir. İsviçre'den bir hanım, ben organizasyonda çalışmaktayım, barışı desteklemek için. Bugün bu konuşmaları dinlediğimde her kelimesi de bir barış vardır, tolerans vardır ve insani değerler vardır. Eğer insan değerleri ve tolerans beraberce bulunduğunuzda çok iyi bir atmosfer yaratacaktır. Siz ne söylemişseniz bu bizim faydamız içindir. En çekici şey, her konuda konuştunuz ve ayrıca bunların çözümünü de söylediniz ve bize bunun çözümünün Allah-u Teala'yı tanımak olduğunu, din bir neden değildir fakat bunu çözümlemek problemdir. Alman bir hanım, bundan çok hoşnut oldum. Bazı liderler de bu siyasi konulardan bahsetmektedirler. Fakat hiçbir şekilde bunda bir ağırlık ve bir dayanağı yoktur. Herkes bunu söyleyebilir fakat bu farklıdır. Söylediğiniz tamamen farklıdır. Siz gerçek problemlerden ve atom savaşlarından bahsettiniz ve siz göçmenden bahsettiniz. Bu sorular çok geneldir ve ayrıca siz bunun çözümünden de bahsettiniz. Buna sınır getirmenin yanında dini destek olmalı ve insanlar Allah-u Teala'ya gelmelidir. Böylece problemler çözülecektir. Siz açıkça savaşların, devam edecek olan savaşların dinle alakası olmadığını söylediniz. Sizler siyasi noktaları da açıkladınız ve güçlü milletler fakir ülkeleri istismar etmektedirler ve bazen bu menfaatler ya açıkça ya da gizli olarak alınmaktadır ve onlar zorla bunu yaptırmaktadırlar. Bu açıdan öğrencidir ve bu noktadan bahsetmiştir. Bu açıdan. Bunun anlamı bunu dikkatle dinlemiş ve dikkatle üzerinde durmuşlardır demektir. Almanya'da bir Hristiyan papaz şöyle diyor: ben bu celsadan çok etkilendim ve çok dostça yüzlerle karşılaştım. İyi davranışlar, arkadaşça, dostça, birlik içerisinde atmosferden çok etkilendim. Benim konuşmamla ilgili şöyle diyor: bu konuşma gerçekten beni hayret etti. Atom savaşından korkmuyordum. Fakat sadece ilerlemeyi düşünüyorum. Fakat sosyal değerler ve bize dikkatimizi barışa döndürdüğümüzde bu amaçla bizler çok güçlü bir toplum olmalıyız. Orada rasyonalizm ve ilişkilerimizi geliştirmeli ve karşılıklı dinler ilişkileri dünyada çok önemlidir. Genel olarak Jalsa ile ilgili olarak bazı noktaları belirtmek istiyorum. Makedonya'dan bir grup geldi. 70 kişi bir grup. Orada 8 gazeteci vardır. Onlar yerel TV ve bu müesseseyle ilgili, medya ile ilgilidir. Onlar interview yaptılar ve bazı insanlara interview yaptılar. Soru cevap benimle beraber. 15 Hristiyan ve 23 Ahmedi olmayan Müslümanlar ve bazı Ahmediler de vardı. Ahmedi olmayan delegasyondaki olan kişiler daha önceden tebliğ altındaydı ve daha sonra biat ettiler. Makedonya'da bir hanım, Alexandra Limassol, o da katıldı. Kendi stiliyle bunu ben onun için anlatıyorum.
Diyor ki çok şiirsel bir yolla aile olmaksızın nasıl iyi bir aileyi hayal edebilirsiniz? Ahlak olmadan nasıl hayatta kalabilirsiniz? Gerçek din olmaksızın hiçbir şeydir. Sevgi olmadan insanoğlu anlaşılamaz. Barış, ruhta barış ancak barış içinde yaşanır. Karşılıklı saygı çok önemlidir ve gereklidir. Sizler Allah-u Teala'ya inanmanız gerekir. Ve yeryüzünde geleceği geliştirmeli ve insanlığı bu yolla koruyabiliriz. Bütün bunları Ahmediye cemaati bunları yapmaktadır ve Ahmediye cemaati barışı yaymaktadır. Moral onda kurulmuştur ve İnsanlar da aynen böyle yapmalıdır. Ahmediler insanları bir yerde toplamış ve bize ibadetin tadını vermiştir. Ahmediye maneviyatta insanlar ilerlemedir ve Allah-u Teala'ya yaklaşmalıdırlar der. Bu yıl birçok iyi insanları gördüm ve yüzlerinde tebessüm vardır ve bizlere saygı göstermektedirler ve onlar iyi ahlaklı olduğunda kendilerine güvenmekte ve işte o zaman yeni bir hayat verilir. Ben şükranlarımla bu insanları gördüm ve gerçekten Allah-u Teala'ya inananları gördüm ve onlar devamlı bu iyi şeylerde ilerlesinler ve böylece sizler de karşılıklı sevgide ilerleyin ve zaman gelecektir ki insanlar gerçek değerin ne olduğunu anlayacaklar ve hayatın değerini anlayacaklar. Bu Ahmedi olmayan bir kişinin yorumudur ve bu duygular dikkatlerimizi çekmeli ve hayatın amacını anlamalı ve bunu başarmalıyız. Bu grupta bir gazeteci Zurunski Bey şöyle diyor: ben ikinci kez Jalsa'ya katılıyorum. Bu benim için çok büyük bir onurdur. Organizasyon son derece iyi. Ben geçen yıldan daha iyi olduğunu hissediyorum bu organizasyonun bu yıl. Sizin konuşmanızdan son derece zevk aldım. Her şey insanlık için bir derstir. Sevgi ve herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin. Allah-u Teala'ya inanmak, bütün insanlara yardım etmek öyle şeydir ki burada bütün insanlar arasındaki bölünmelerden uzaklaşılır. Ahmediye cemaati insanlara olumlu şeyler öğretmektedir. Ve press konferansıyla ilgili olarak gazetecilerin verdiği cevap temel insani değerlerden bahsedilmiştir. Ben gazeteciyim. Siz daima iyi tavsiyelerde bulunursunuz ve bunu kabul edenler insanlığın daha iyi olması için bunu kabul ederler. Şimdi dünyanın insanlarına bakınız. Ahmediyet vasıtasıyla İslam yayılacaktır. Yumanis sahip şöyle diyor: ben bu derinliklere indim. Ahmediyet'in mesajını anladım gazeteci olarak ve ben farklı dinlerdeki talimatları analiz ettim. Dinlerin temeli Allah-u Teala sevgisidir. Bu öyle bir mesajdır ki bu çağda çok geçerli olan bir mesajdır. Bu zamanda birçok problemler vardır insanları üzen. En büyük Avrupa'daki problem taraf tutan insanlardır. Bunun çözümü barış ve sevgiden kaynaklanır. Bu farklı dinler arasında, medeniyetler arasında eğer Allah-u Teala'yı ararsanız orada bütün hepimiz arasında bir farklılığın olmadığını görürsünüz. Allah-u Teala'dan uzaklaştığımızda ne kadar uzaklaşırsak insani değerlerden de uzaklaşırız. Materyalizm iyi ilişkileri bitirir ve biz karşılıklı ilişkilerimizi korumamız gerekir.
Sonra Cani Jupi sahip şöyle diyor. Aileme Jalsa'ya geldim. Jalsa çok güzeldi. En iyi, çok güzel bir deneyimimiz oldu Jalsa'yla. Makedonya'da Ahmediyet'in mesajını ilk kez duyduğumda Ahmediyet'in mesajının olumlu bir mesaj olduğunu fark ettim. İlk önce ailem bu mesajı kabul etti. Ondan sonra bana yol gösterdi. Jalsa Salana benim buraya gelmeme sağladığınız için teşekkür ediyorum. Daniela Hanım, bu Jalsa'ya ilk kez katılıyorum. Her şey benim için yeni ve her şey çok güzel. Bütün organizasyon çok güzel. Özellikle gönüllü olarak çalışanlar, bu insanların davranışları çok dostça, yüzlerinde tebessüm var. Onlar görevlerini yerine getiriyorlar. İyi ahlakla kendi görevlerini yerine getiriyorlar. Bulgaristan'dan bir öğrenci şöyle diyor. Üniversite öğrencisi. İnsanlar çok nazik ve onun için ben buradayım. Ben Beyat'ı izliyordum. Duygularımı tarif edemem. Bir araya gelmek, insanların bir araya gelmesi harika. Bulgaristan'dan 49 kişilik bir ekip. Bunların 15'i Ahmedi, 34'ü Ahmedi olmayan ve Hristiyanlarla beraber. Orada Hristiyan bir hanım şöyle diyor. Ben çok duygulandım bu noktayı düşündüğümde. Ben binlerce kişiye katıldım. Ben Hristiyan olmama rağmen benim konuşmamla ilgili olarak çok beğendim. Sizin konuşmalarınız benim kalbimi etkiledi. Tilavet çok güzeldi. Tercümesi de çok güzeldi. Siz ayrıca öğrencilere kendi elinizle ödüllerini dağıttınız ve sizin dualarınız kabul olsun diye dua ediyor. Yine Bulgaristan'dan başka bir hanım, Krisma Mira hanım. Ben Jalsa'ya 3. kez katılıyorum. Her yıl ben gittikçe daha yeni şeyler öğreniyorum. Konuşmalarınızı çok dikkatle dinledim. Hem fizyoterapist hem de psikolojisim. Konuşmalarınızda bahsettiğiniz talimatlar benim hastalarımın problemlerine en iyi şekilde çözümlenecektir. Ben sizin tavsiyelerinizle geri gidiyorum. Bulgaristan delegasyonunda bir hanım, bu Jalsa'ya ilk kez geliyorum. Her şeyi dinledikten sonra hayret ettim. Özellikle çocukların su dağıttığını, bardaklarla su dağıttığını görünce hayret ettim. 3 gün ben bu Jalsa'ya Almanya'da katıldım. Misafirperverlik ve organizasyondan çok etkilendim. Ayrıca iyi fikirleri ve iyi konuları olanlarla yine etkilendim. Macaristan'dan bir delegasyon geldi. 8 kişilik bir delege. Ayrıca Ahmediler de 11 kişi Macaristan'dan geldi. Savabins Bey Romanlarla ilgili Roman kabilesinden biz organizasyon yaptık. İnsanların iyiliği için biz organizasyon yaptık. Jalsa'ya 1600 kişiyle katıldık ve bizler farklı insanlarla karıştık. Farklı faaliyetlere katıldık. İyi programlar, ayrıca Musevi ve Müslüman programlara, Hristiyan programlarına katıldık. Sevgi, saygı, insanlığa olan saygı ve kardeşlik kalitesi bu Jalsa'da gördük ve bizler hiçbir zaman bunu başka bir yerde görmedik hayatımızda. Veya hiçbir programda da görmedik. Cemaate teşekkür ederek cemaat onlara buraya gelin ve biz ne söylüyorsak herkesi sevin, kimseden nefret etmeyini biz uygulama olarak göstermekteyiz. Gelin bunu görün dedik. Bu
deneyim onun için hayat boyunca unutamadığı bir şeydir. Ve jalsaya katılmakla ben son derece duyguluyum ve teşekkür ediyorum. Kendi ülkemde Müslüman göçmenlerden hoşlanmamaktadırlar, Müslüman göçmenlerden. Onun için biz bu Müslümanlar lehine sesimizi yükselteceğiz. Daha önce de yükseltiyoruz. Fakat şimdi daha güçlü olarak sesimizi yükselteceğiz. Bu Müslümanlar, medyada belirtilen şeyler tamamen yanlıştır. Mufaha Şerfani Yemen'den anne ve oğul beraber geldiler. Geçen yıl da katıldılar jalsaya. Geçen yıl hanımlar bölümüne gitmişti ve kendisini daha rahat hissetmişti hanımların tarafında. Bu yıl yine hanımların tarafına giderek bütün programları izledi ve oradaki manevi atmosfer onu manevi olarak şarj etmişti. Müslüm Cüsi sahip son gün biat etti ve cemaate katıldı. Şöyle diyor, ben son derece Allah Teala'ya şükretmeliyim ve benim cemaate katılmamın nedeni birkaç yıl önce benimle karşılaştı. O orada her yıl ondan sonra cemaate jalsasına katılmaya başladı ve bu yıl biat etti. Sonra başka bir katılımcı Begüm Bisi hanım şöyle diyor, 2004'te biat ettim. Benim tahsilim gazetecilikte birincilikle bitirdim. 2016 jalsasında madalya bile aldım. Ondan sonra Macaristan'a gittim ve orada gazeteci olarak çalıştım. Geçen yıl jalsaya gelerek izin istedim. Ondan sonra bana izin vermediler ve işimi bıraktım. Bu jalsadan ayrılmak istemiyordum. Aynı gün benim için Allah-u Teala başka bir şirketi bana verdi gazetecilikle ilgili olarak. Onlar bana izin verdiler jalsaya gitmeme ve ondan sonra ben görevime başlayacağım. Bu yıl sadece 4 ay çalışıyordum bu yeni şirketimde, gazetede. Fakat oradaki kanunlara göre 6 aydan önce izin almam mümkün değildi. O zaman oraya müracaat ettim. Onlar reddettiler. Ben de bıraktım. Aynı gün bana 3 ayrı şirketten teklif geldi. Ve bana jalsadan sonra görevime başlamam için izin verildi. İşte dini dünyadan üstün tutmanın sonucu bu örnekler ortaya konuluyordu. Mucize sahip dini olmayan bir topluma aitti. O cemaate müracaat etti ve cemaatle Allah Teala ile ilgili olarak tartışmalar yapıldı. Bundan çok etkilendi ve bundan önce mollalardan bıkmıştı ve ondan sonra biat etti ve yavaş yavaş o devamlı olarak İslami davranışlara hakim oldu. Ben diyor, jalsayı çok iyi buldum. Her yer olduğu gibi organizasyon çok güzeldir. Hanımların adresi olsun, kapanış konuşması olsun da biz son derece etkilendim. Ve bu mesaj bütün erkekler tarafından, erkekler aklında tutmalıdır bu mesajı. Hilli Şunaçe Arnavutluk'tan gelmiş ve Almanya'da yaşıyor. Jalsa Salana Ahmediler için çok büyük bir topluluktur. Cemaat üyelerinden ayrı olarak başka ülkelerdeki insanlar da katılmaktadır. Jalsa Salana'ya katılmakla İslamiyet'in temel kurallarını öğrenmektedirler ve aynı zamanda da hilafet nizamı ile cemaat bunun uygulamasını biz görmekteyiz. Bu 3 gün içerisinde erkekler ve kadınlar tarafından toplantılar yapılmıştır.
değişiklikler ve modern çağın değişiklikleri ve karşı konmaları İslam'ın talimatlarıyla anlatılmıştır. Ben bu manevi toplantıyı bütün yıl boyunca bekliyordum. Burada gerçek kardeşliğin ruhunu gördüm ki bunların açıklanması mümkün değildir. Doğal sevgi ifadesi bütün cemaatin üyelerinde mevcuttur. Buraya geldikten sonra sanki ben cennette hissediyorum kendimi. Ben yeryüzünde en talihli bir kişiyim ve gelecek yılki casayı sabırsızlıkla bekliyorum. Gürcistan'dan 85 delegasyon katıldı. Bu Rus Cumhuriyetlerinden gelen en geniş bir topluluktu. İnsanların iyiliği için organizasyonun başkanı, ben bu cemaat insanların iyiliğine nasıl bakmaktadır? Karşılıklı konuşmalarımda ben Müslüman değilim, Hristiyanım dedim. Belki onların davranışları değişecektir diye düşündüm. Fakat hayret ettim, Ahmediler benimle son derece iyi olarak konuştular ve aynı şekilde kendi duygularını açıklayarak bunlarda hiçbir yobazlık yoktur. Bazı insanlar bu yolla bulmaya çalışırlar. Yine Gürcistan'dan bir öğrenci Nuka Hanım biatla ilgili olarak fikrini söyleyerek şöyle diyor. Çok duygularla doluydu. Bu dini bir birliğin örneğidir. Ben nasıl farklı renklerde insanların beraberce yaşadığına hayret ettim. Dini çalışıyor ve ilk kez ben buradayım ve inanıyorum ki bu çok iyi bir barış edinmenin iyi bir yoludur. Nana Gudyan'ı sahip, ben ne Müslümanım ne de Hristiyanım diyor. Fakat bu casaya katıldıktan sonra ben kendimi İslamiyet'e eğilimli görüyorum ve ben benim dinimle ilgili olarak bir şeye karar vermem gerektiğini düşünüyorum. Yine Gürcistan'dan üniversite öğrencisi Georgia Bey şöyle diyor. Bir imamın yeğeni, ben isim olarak Müslümanım fakat casaya katıldıktan sonra cemaatin başkanının sevgisini gördüğünde bu cemaatle ilgili olarak daha fazla öğrenmeye çalışacağım. Kosova'dan bir delegasyon geldi. 3 üyesiyle Ahmedi, 15'i Ahmedi değil. Hep beraber 40 delege. Bir tanesi Şuayb Litreci Bey. Casaya ikinci kez katılıyor ve şöyle diyor. Ben casaya geleceğimi öğrendiğimde masraflara baktığımda pek gönüllü değildim. Daha sonra zamanın halifesini görmek ve casaya katılmayı çok arzu ediyordum. Bu nedenle ben ineğimi sattım ve yolculuğumun masraflarını çıkarttım böylece. İşte bu insanlar, Ahmedi olanlar bazen öyle fedakarlık yaparlar ki casaya gelmek için. İşte bu eski zamanlarda görülen fedakarlıklar gibidir. Kosova'dan yine bir kişi Arnavut dilinin öğretmeni ayrıca biat da etmişti ve şöyle diyor. Ben araştırdım fakat casanın önemini anlayamadım. Konuşma standartları çok güzeldi. Benim konuşmamla ilgili olarak ben son derece etkilendim diyor ve biat etmek bir nimettir ve bunun değerini biliyorum ve bir elde birleşmek çok önemlidir ve başarı için gereklidir. Malta'dan bir hanımların bölümüne gitti ve orada çok iyi kendisine bakıldı ve şöyle diyor, hanımların markesinde bir aile atmosferi vardır. Sanki
Herkes birbirini yıllarca tanıyordu. İlk kez karşılaşmalarına rağmen sanki herkes birbirini yıllarca tanıyordu diyor. Hanımların çadırında benim için bulunmam daha kolaydır ve bizler her iki tarafta da hem İslami talimatlar, kadınlar ve erkekler ayrı olmalıdır. Gerçekten ve derin felsefesini biz böylece anlamaktayız. Bütün deneyimimle İslami talimatlar çok derin ve mantıklıdır. Bizler daha rahat hissettik kendimizi hanımların tarafında. Çünkü hanımlar kendi ahlaki ve davranışlarını daha iyi ortaya koyarlar. Ahmedi olmayanlar şimdi artık erkekle kadınların ayrı olmasından son derece memnun olmaktadırlar ve iyi olduğunu anlamaktadırlar. Yine cemaatimizdeki bazı gençler niçin hanımlarla erkekler beraber olmuyorlar, toplantılarımızı niye beraber yapmıyoruz diye söylerler. Bunu düşünsünler. Malta'dan daha yeni evlenmiş bir hanım şöyle diyor. Sizin hanımlara olan hitabınızdan son derece etkilendim. Hanımların sorumluluğu ve hakları ve dikkatlerin çekilmesi, evdeki problemler, sizin verdiğiniz bu konularla ilgili konuşmalar çok yardım edicidir. Ve ondan sonra şöyle diyor. Yine belirtildiği gibi evlilikten önce temizlik, İslam'da temizlik çok önemlidir. Ahlaki bakımdan temizlik çok önemlidir, gereklidir. Fiziki ve manevi olarak temizlik çok önemlidir. Onların talimatı bizim için yol göstericidir. Ben Calsa'ya gelecekte de geleceğim ve bütün zamanımı hanımların tarafında getireceğim. Bu atmosfer son derece manevi ve dinidir. Kırgızistan'dan bir hanım bu Calsa'ya katılarak son derece özel hissetmekteyim kendimi. Hiçbir zaman hayatımda ağlamadım. Kadiyan ve Almanya Calsa'sında gözyaşları döktüm. Kalbimde değişiklikler oldu. Kim biat ederse kalplerde değişiklikler olur. İlk önce ben mollaydım. Ahmediyet'in kitaplarına çalıştım. Deccal ve Mesih Maud'la ilgili olarak bahsettiğini, bütün onların gerçekliğini anladım ve beyatta sanki ben soğuk su altında gibi hissettim ve tatmin oluyordum. Tacikistan'dan bir tacir şöyle diyor. Ahmediyet'le ilgili olarak onların Müslüman olmadığını duydum ve alkol aldıklarını öğrendim. Sübhan Camisi'ni gördüm ve orada namaz kıldım ve ondan sonra onların Müslüman olduğunu ve İslamiyet'in 5 temel şartlarını takip ettiğini öğrendim. Calsa çok güzeldir. Onlar İmam Mehdi'ye inanmadıklarını öğrendim. Hiçbir zaman içki içmediklerini öğrendim. Calsa'ya katıldıktan sonra Ahmediye cemaatiyle birçok bilgiler edindim. Temel olarak sizi Ahmedi olarak tanıyorum. Çünkü İslam'ın şartları aynıdır. Haçtan sonra birçok Müslümanları ilk kez gördüm. Litvanya'dan bir delegasyon geldi. 58 kişi. Bunların 12'si Ahmedi ve 40'ı Ahmedi olmayan. İdris Yanılus kendi fikirlerini açıklayarak Calsa'ya gelmeden önce İslam'la ilgili olarak düşüncelerim iyi değildi. Calsa'ya katıldıktan sonra duygularım İslam ile ilgili tamamen değişti ve Müslümanların çok ciddi olduğunu, inançlarında ciddi olduğunu fark ettim ve Hristiyanlardan daha ciddi olduğunu öğrendim. Litvanya'dan bir hanım, Hanife hanım şöyle diyor. Calsa'ya katıldıktan sonra daha önce ben bir isteksizliğim vardı. Bazı Müslümanlar son derece sinirlerini bozmaktaydı. Calsa'ya katıldıktan sonra Ahmedi Müslümanların diğerlerinin duygularına saygı gösterdiğini ve bütün insanlık için sevgi ve saygı beslediklerini gördüm. Bir hukuk şirketinden, Litvanya'dan Calsa çok önemli bir
Çünkü İslami talimatları öğrenmekteyiz. Bütün insanlar yanlış anlaşılmalardan vazgeçerler bu nedenle. Suriye'den bir kişi 2009 yılında biat etmişti. Şöyle diyor, babası Suriye'de biat etmişti ve fakat ben 3 kez buraya geldim. Fakat hayret ettim. İnsanlara bakarak duygularla ağladıklarını gördüm fakat biat etmiyorlardı. Sonra Allah Teala'ya dua ettim. Eğer bu cemaat doğru ise Allah Teala bana yol göster dedim. Rüyamda bu casada insanlar buradaydı. Ben ilk sırada oturuyordum. Bütün insanlar sessizdi ve siz buraya gelin dediler. Ben de ağlamaya başladım. Ondan sonra huzur ona gel dedi ve bana yakın otur dedi. Ve ondan sonra ayağa kalktığımda tam olarak emindim ki ben biat etmem gerekiyordu. İşte bunlardan bahsetti ve çok duygusal olarak bundan bahsetti. Ne zaman bana bakarsa duygulanıyordu. Belçika'dan bir genç adam, birkaç ay önce biat ettim. İlk kez calsaya katılıyorum. Benim bu calsaya katılmam öylesine hayret etti ki beni çok güzel bir kardeşlik vardı ve bundan bahsediyorlardı. Fakat buraya geldikten sonra ben bunu kendim gördüm. Bu atmosferin bir parçası olmakla çok şanslıyım. Senegal'den bir misafir şöyle diyor, sizinle karşılaşmamdan son derece memnunum. Konuşmanız, sevgiyle ilgili çok etkilendim. Bu casayı görmemiş olsaydım sizinle karşılaşmayacaktım. O zaman çok büyük hayatımda bir boşluk hissedecektim. Bugün benim hayatımın amacı tamamlanmış oldu. Bu cemaat bir barış gemisidir ve bu barış gemisi, herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin. Herhangi bir kişi buna gelirse Ahmediyet'in gemisine emniyette olacaktır. Bu ayrıca kendi ülkemizdeki ticaret için dua ediniz. Başka bir misafir vardı kendisiyle birlikte. Bir kuruluş müessesesinin başkanıydı. Misafirperverliğimizle ilgili olarak bize teşekkür etti. Buraya geldikten sonra İslam'la ilgili olarak birçok şeyler öğrendim. Dünyanın birçok ülkelerini gördüm ama dini ve diğer toplantılara girdim Amerika'da. Fakat böyle bir organizasyon, İslamiyet'in manzarasını başka hiçbir yerde görmedim. Gördüğüm buradaki itaati hiç kimsede görmedim. İnsanların hilafetle olan sevgisi son derece derin ve hiç kimse kendi liderlerini sevmemektedir bu kadar burada gördüğüm gibi. Size gösterilen, kendi liderlerine gösterilen sevgiyi burada gördüm ve bundan son derece etkilendim. Doktor Macal, işte biz bu gerçeği kalbimizden kabul ettik ve bu öyle bir gerçektir ki hiç kimse bunu reddedemez. Kalplerimizde bugünden itibaren burada ne görmüşsek, sizden ne duymuşsak bunu hissetmekteyiz ve buna göre davranacağız. Bosna'dan delegasyon geldi. 74 kişi geldi Bosna'dan. Yerel NGO İsmin bu grubun başkanı. Sizin sevginiz, İslam ve İslamiyet'in korucusuyla ilgili sevginiz ve ayrıca kelimeleriniz bütün dünyaya yayılmaktadır, sözleriniz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le olan sevginiz,
onun karakteriyle ilgili olarak tavsiyeler bizim kalbimize dokunmaktadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı görevler bunlardı. Ondan sonra ben dua etmekteyim ki gelecek calsa bundan daha iyi olsun ve bu calsa bütün Müslümanlar arasında bir birlik yaratsın. Yemina Cavuşah hanım bu calsaya katıldıktan sonra bir güç var bu calsada. Manevi olarak ölü olanlar hayata dönmüştür bu calsaya katılmakta. İlma Kemi hanım şöyle diyor. Bundan istifade ederek Ahmediye cemaatine teşekkür etmek istiyorum. Bu calsaya katılmam için beni davet ettiler. Onların misafirperverliğine hayret ettim. Bütün bu organizasyona hayret ettim. Özellikle bu hafta sonu böyle insanlarla geçirdim. Daima yüzlerinde tebessüm vardı bu insanların. Biat seremonisi de vardı. 60 ülkeden katılıldı. 17'si bunlardan Arnavutluk, Sırbistan, Hollanda, Almanya, Çeçenistan, Romanya, Kosova, Belçika, Suriye, Türkiye, Özbekistan, Lübnan, Senegal, Gana, Gambiya ve Kırgızistan. Mr. Lepina, Kosova'da bir lise müdürü şöyle diyor, calsa salana bana çok büyük bir etkide bulundu. Özellikle siz oturun dediniz ve herkes oturdu. Bu başka bir yerde görülmemiştir. Bu calsaya katıldıktan sonra calsa öyle 3 gün olmamalıdır. Bilakis 30 gün olmalıdır. Ben biat etmeye hiç niyetim yoktu ama öylesine etkilendim ki her şeyden. Orada hemen biat ettim ve derhal otomatik olarak benim elim ben uzattım ve biat ettim. Sadece görünüş değil, gerçekten biat ettim. Asif Bey, Azerbaycan'dan şöyle diyor, hiçbir zaman ben böyle manevi bir gün göreceğimi düşünmüyordum. Mürebbi Mahmud sahip bana cemaatle ilgili olarak bilgi verdi ve her şeyin abartıldığını düşündüm. Fakat hiçbir zaman gerçeğin gücü beni çekeceğini bilmiyordum. İslamiyet'in mesajı ve ortaya konulan tartışmalar çok güçlüydü. Videoda gördüklerimi gerçekte gördüm ve birçok kişiler karşılaştım. Herkesle karşılaştığımda bunda bir neden vardı ve bu da göstermekteydi ki bu cemaat doğruydu. Allah-u Teala bana biat etmemi nasip etti sizin elinizden ve buna hiçbir zaman inanamam. Ve 4 kere ben sordum. Acaba elimi halifenin elinin altına koymaya acaba hiç bu insanlar arasında şanslı olabilir miyim? Sonra selavat getirmeye ve tövbe etmeye başladım. Elhamdülillah bu bir şans geldi ve Allah-u Teala bana manevi bir güç verdi ve kişi oradaydı ve biat ettikten sonra secde ettim ve Allah-u Teala'ya şükrettim ve bu günahkar kişiye bütün bu nimetleri verdiğinden dolayı şükrettim ve beni sizin elinizden biat etmemi nasip etti. Calsadan sonra başka bir toplantı vardı. Soruları düşünüyordum. Fakat mülakat esnasında ben her şeyi unuttum. Fakat birçok kereler bir soru ülkeme gittiğimde bu yüce standart, manevi standartı koruyabilecek miyim diye sordum. Siz bana cevap olarak Fatiha suresinde ihtiras sıratel müstakime sıratellezine elamte aleyhime okuyun ve bunu devam edin dediniz ve ben bu sözle geriye dönüyorum ve gelecek yıla kadar bunu söyleyeceğim ve gelecek yıl size gelerek bu talimata uyduğumu söyleyeceğim ve Allah Teala onun bağlılığını arttırsın diyoruz. Kosova'da ilk kez birisi geldi ve calsaya katıldı.
duygularımı kelimelerle anlatmam çok zordur. Çünkü kalbimdeki arzu bir kişiyi göreyim, o dünyanın insanlarıyla ilgilensin diye düşünüyordum. Benim bu calsaya katılmam Allah Teala'nın işiydi. Biat ettikten sonra ben Allah Teala'ya daha yaklaştığımı hissettim. Arnavutluk'tan Epyon Bey, ben sizin elinizden biat ettim ve cemaate katılmakla son derece mutluyum. Allah Teala'ya şükretmekteyim. Allah Teala bana fırsat verdi buraya gelmem için. Ve şöyle diyor: 1 yıl önce tamamen bu dinden boştum. Benim yetişmem dini bir çevrede değildi. Bu cemaate katılmamla, bu calsaya katılmakla Allah Teala bana manevi bir hayat verdi. Muhammed Bey 2 yıl önce calsaya ilk kez geldiğimde çok tuhaf hissediyordum. Yeni bir şeydir. Mehdi ve Mesih geldi diyordu Ahmediler. Biz hala bilmiyorduk. Farklı farklı sorular vardı aklımda ve bizler Mehdi bir Muhammed bin Abdullah olacaktır ve bu cemaat siyasi miydi, dini miydi, birçok sorular vardı. Bütün bu soruların cevabı ile yine ertesi yıl geldim ve Ahmedileri ile karşılaştım. Birçok Ahmedilerle calsadan sonra katıldım. Bütün sorularım yavaş yavaş açıklandı. Eminim ki Ahmediler gerçek Müslümandı ve Müslümanların gerçek sevgisinden etkilenmiştim ve biat ettim. Bu sevgi ve saygı Ahmedilerin kalbinde olanlar, Allah Teala onları ekmemiş olsaydı bu sevgiyi onların kalbinde olmayacaktı. Allah Teala'nın lütfuyla halifenin elinden biat ettim ve biatın sözlerini tekrar ettiğimde duygularımı tamamen itiraf ettim ve çok talihliydim onun elinden biat etmem. Eğer biat 5 saat devam etmiş olsaydı hiçbir zaman yorulmazdım, sıkılmazdım. Kosova'dan bir kişi vardı. İlk kez gelmişti ve 5 aile üyesiyle geldiler ve biat ettiler. Ve şöyle diyor: bu biat nasıl olacaktır? Ve ben titriyordum. Biat ettikten sonra tamamen tatmin olmuştum ve her şey normale dönmüştü. Kemal Ruhan Bey, Lübnan'dan bir Ahmedi çalışıyordu. Bir gün bana size bir şey söyleyeceğim dedi Ahmedi. İmam Mehdi geldi ve vefat etti. O gittikten sonra ondan sonra kim olacak diye düşündüm. O kişi geldi. İmam Mehdi bir kere daha geldi dedi. Fakat belli noktayı açıkladı. Deccal neydi? İsa Aleyhisselam'ın ölümünü açıkladı. Çok tuhaftı benim için bu bilgiler. Fakat çok etkilenmiştim. Ve aklımda bir fikir, daha fazla bu cemaatle ilgili olarak bilgi alayım dedim. O beni calsaya gelmeme teklif etti. Ben de kabul ettim. İlk kez ilk gerçeği istemem. Bu çok büyük bir geniş sayıda ve organizasyon vardı. Bu Halifetül Müslim'in de Ahmedilere sordum. Çok sevgiyle bana cevap verdiler. Benim kalbim tatmin oldu bu verilen bilgilerle ve belki gelecek yıl hayatta olacak mıyım, olmayacak mıyım diye düşündüm ve biat edeyim dedim. Cemaatin gerçekliğiyle ilgili olarak 2 rüya gördüm ve oğlum da biat etti. İnşallah diğer aile üyeleri de biat etsin diye düşünüyorum. El-Havale Mübaşşir ve Cuma hutbelerini dinliyorum. Bu 10 biatın şartı esasen bu bir haritadır doğru yola inmek için. Allah Teala bu harcadığım hayattan dolayı son derece utanç duymaktayım. Ahmediler bütün kalbime indi. Bu insanlar İslamiyet'e hizmet etmektedirler. Hanımım, çocuklarımla ilgili hiç üzüntüm yok. Benim üzüntüm cemaatin lehine
para harcasam ve Allah Teala benim bu arzumu yerine getirsin. Fuat sahip şöyle diyor. Cemaatin tanıtımından önce Allah Teala'nın lütfuyla düşünmekte ve Müslümanların durumunu düşünmekteydim. Gittikçe onlar kötüye gitmekteydiler. Bu ne zaman bunlar düzelecek? Almanya'ya geldiğimde Araplara baktım orada Almanya'da ve belki İslam burada yayılacak mıdır bu ülkede diye düşündüm. Bir Ahmedi arkadaşla tanıştım. O bana cemaatle ilgili olarak bilgi verdi. İlk önce onu reddettim. Ona karşı geldim. Ondan sonra Casa'ya gelmeye karar verdim. Casa'ya geldiğimde bu insanlar bir elde nasıl toplanır? Sevgi ve saygı ilişkileri vardır ve dua ettim teheccüd namazında. Allah Teala eğer bu cemaat doğru ise bana biat etme fırsatını versin. Kalbim tatmin oldu ve biat ettim. Fakat hanımım biat etmedi ve ona gerçekten bu kitapları oku dedim ve istihara yap dedim. Allah Teala'dan yol göstermesini istedim. 3 gece istihara yaptı ve rüyasında orada insanlar vardı ve beyaz bir güvercin gördü. Bunun anlamı nedir diye sordu bana. Ve bu İslamiyet'in yayılması içindi. Bu rüyadan tatmin oldu ve biat etti. Ondan sonra ben çok mutluyum. Bütün ailem biat etme fırsatını elde etti. Şimdi aileme, bütün aileme, akrabalarıma bu mesajı yayacağım. Başka ülkeden bir hanım 7 Haziran'da biat ettim ve biadım nimetlerle dolu olsun. Hiçbir hatam olmasın, benim sözümü verdiğim sözü yerine getirmeyecek ve reforma edeyim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın istediği gibi ve o biat etmişti ama sanki o bir Ahmedi gibi hissediyordu kendisini. Arzusu biat etsem kendi kendime. 2011 yılında kendimi sizin elinizden biat etmek için geleyim diye düşünüyordu ve geldi ve biat etti. Şimdi ayrıca Allah-u Teala bu gençlerin kalbini açmaktadırlar. Bu genç hanım annem kabul etti Ahmedi fakat ben o zaman hazır değildim. Birkaç son ay içerisinde kalbim tatmin oldu, mutmain oldu ve Ahmediler arasında sevgiyi gördüm. Bugün sizin konuşmalarınızı dinlediğimde benim çekincem ortadan kalktı ve geçen yıl benim durumum aynı değildi. Annem çok mutlu olacaktır ve şimdi ben Ahmediyet'in doğru olduğunu fark ettiğimi ve kabul ettiğimden dolayı memnun olacak, mutlu olacak. Gürcistan'dan bir avukat, biat seremonisine baktığımda çok etkilendim. Bu mucizevidir. Devamlı olarak bunu bu mucize diye tekrar ediyordu. Ben genel olarak bu cemaati sevmekteyim ve bütün herkesin yüzünde tebessüm var. Allah-u Teala bu yeni gelenlerin bağlılıklarını artırsın ve her birimiz belki Casa'nın nimetleriyle nimetlendirelim ve medya kanalıyla bu yıl 13 pazar yeri kuruldu, medya yeri kuruldu bilgi almak vermek bakımından. Çin, Slovakya hemen hemen 20 milyon kişi Review of Religion'ın mesajını aldı ve farklı mesajlar iletildi onlara. 1 milyon kişiye mesaj ulaştı orada. Sosyal medya kanalıyla Review of Religion söylediğim gibi MTA kanalıyla da Afrika MTA kanalıyla tanıtım yapıldı ve insanlar orada Afrika'da bilgiyi aldı. Casa'nın
programları farklı ülkelerde gösterildi. Almanya casası ile ilgili olarak Gana ülkesi, Gambiya ülke televizyonda, Ruanda'da da gösterildi, Sierra Leone'da ayrıca gösterildi, Uganda'da televizyon Alman casasını gösterdi. Allah-u Teala'nın lütfuyla çok geniş miktarda Ahmediye cemaatinin tanıtımı calsa ile ilgili olarak yapıldı. Allah-u Teala her bakımdan nimetlendirsin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.